Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni pitsaanerusumik atugassaqarnissaq anguniarlugu partiit suleqatigiissitsisut naalagaaffimmiit tapiissutaasartut marloriaatinngortinneqassasut qineqqusaarutigaat. Tamanna piviusunngussappat namminersorneq pillugu inatsit allanngortinneqaqqaassaaq, piviusunngorsinnaaneralu upperilluinnarpaat. Partiit suleqatigiissitsisut Mikael Rosingimit Tele Martinussen peqatigalugu pilersinneqaqqammersup naalagaaffimmit tapiissutit marloriaatinngortinnissaannut Facebookikkut qineqqusaarutigalugu saqqummiuppaat. Aningaasat taakkua Danmarkimit immikkut aalajangersimasunut atugassanngussasut eqqarsaatersuutigaa. Det er ikke tanken, at vi bare skal have dobbelt så mange penge. Aningaasat pisartakkatta marloriaatinngortiinnarnissaat eqqarsaataanngilaq. Eqqarsaat tassaavoq aalajangersimalluinnartunut soorlu meeqqanut inuusuttunullu ilinniartitaanermut peqqinnissaqarfimmut ilaalu ilanngullugit pituttorlugit ikiorserneqarnissarput. Mikael Rosingip ilanngullugu oqaatigaa nunarput Danmarkimit aningaasanik tapiiffigineqaqqinnissamut neqeroorfigineqartareersoq. Nunatsinniilli itigartitsisoqartartoq nakimaanneq peqqutigalugu. Vi mener, vi skal lægge den stolthed bag os. Isumaqarpugut nakimaanniarnerput qimattariaqaripput. Taavalu meerartagut inuusuttortagullu pillugit ikiorsiissutit suulluunniit qujamasuutigissagigut. Taamaattumik Kalaallit Nunaata Danmarkip Savalimmiullu suleqatigiinneranut nukittorsaataasumik naalagaaffeqatigiinneq tamarmi version 2.0-inngorlugu eqqarsaatigineqaqqittariaqartoq suleqatigiissitsisuni pilersitseqataasoq isumaqarpoq. Oqaatigaalu Danmark Savalimmiut nunarpullu immikkoortillugit nunaminiaraannaasut. Men når vi står sammen, så er vi faktisk en arktisk stormagt. Ataatsimoorlutali Issittumi pissaanilissuuvugut. Isumaqarpugullu taamaattuarnissarput iluatinnartuusoq. Danmarkimiilli aningaasaliisoqaqqinnissamut tunngaviulluarsoraa. Namminersorneq pillugu inatsit 2009-meersoq naapertorlugu naalagaaffimmit tapiissutit 3,4 milliardit koruunit missaanniipput. Danmarkimilu akit akissarsiallu ineriartornerinut naleqqussarneqartarlutik. Taamaammat naalagaaffimmit tapiissutit qaffanneqassappata namminersorneq pillugu inatsit allanngortinneqartariaqarpoq. Aningaasanillu immikkut aalajangersimasunut atugassanik Danmarkip akiliisalernissaa upperilluinnarpaa. Jeg er helt overbevist om, at Upperilluinnarpara tamanna ajornanngitsoq. Aningaasanik amerlanernik aalajangersimasunut Danmark tapiissuteqartalertariaqartoq suleqatigiissitsisuninngaanniit siunnersuutigineqartoq partiinit allanit akerlerineqaqaaq. Suleqatigiissitsisuniit qineqqusaarut partiinit allanit tigulluarneqanngilaq. Ja, jamen, lad mig bare tage den. Mikael Rosing aamma Tele Martinussen suleqatigiissitsisut partiileritinnagu Demokraatini ilaasortaapput. Danmarkimit tapiissutit amerlineqarnissaannut partiimi ilaasortaaffigisimasaanni aqqutissaasorinngillat. Demokraatininngaanniit isumaqanngilagut una aqqutissaasut. Demokraatininngaanniit isumaqarpugut aningaasat pigereerikkagut suli atorluarnerusinnaasut taamaalillutalu aamma nunatsinni pioreersut atorluarlugit. Danmarkimiit tapiissutit qaffanneqarnissaannut suleqatigiissitsisuniit siunnersuutigineqartoq Demokraatit assigalugit Siumumiit isumaqataaffigineqanngilaq. Siumuminngaanniit suliarerusuttarput tassaavoq naalagaaffinngornissatsinni aamma naalagaaffinnik allanik suleqateqalernissaq, taamaammat isumaqatiginngitsorujussuuarput pituttorsimasunik aningaasanik nunanullu assigiinngitsunik pituttorluta ingerlaqqinnissarput. Siumut Demokraatillu assigalugit Inuit Ataqatigiinniit siunnersuummut tapersiinatik KNR-imut allallutik ima oqaaseqarfigaat. Inatsimmik isumaqatigiiffioreersumut isumaqatiginninniassutigeqqinnissaanut ammaassigutta allat suliat aamma isumaqatiginninniassutigeqqinnissaat ammaassiffigissavarput. Tamannalu Kalaallit Nunaannut kinguariaataasinnaavoq, Inuit Ataqatigiinniit taamaaliornianngilagut. Sara Olsvig KNR-imut taama oqarpoq. Taamaalilluni suleqatigiissitsisut siunnersuutaat partiinit annernit isumaqatigiinneqanngimmat qinersereernerup kingorna piviusunngornissaa ilimananngilaq. Siumumiilli ima oqaasertalerpaat. Siumumit tunngaviusumik isumarput tassaavoq nammineq nunap imminut ingerlattoq, taanna pilersikkiartuaartariaqarparput. Siunnersuut Inatsisartussani amerlanerussuteqarfigineqassagaluarpat siunnersuut Folketingimut ingerlateqqinneqassaaq, aatsaallu tassani akuersissutigineqaqqaartariaqassalluni. Nunatta qitornaasa Inatsisartunut qinigassanngortitani kiisalu qineqqusaarutitik marsip 31-ani saqqummiuppaat. Qineqqusaarutaasalu ilai takulaariartigit. Nunatta qaqugu namminiilivinnissaanut apeqqummi nunatta qitornai ukiumik taaserusunngillat, tungaanullu oqartussaaffiit Danmarkimiit tigooraarnissaat sukkasuumik ingerlassasoq partiimit sulissutiginiarneqarpoq. Kommunerujussuit tallimaasut kommuninut 17-inut aggulunneqarnissaat nunatta qitornaanit anguniarneqarpoq. Pingajuattullu suliniutiginiarpaat suliffeqarfiit Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartut namminersortunngorsarneqarnissaat. Nunatta qitornaanit Inatsisartunut qinigassanngortinermi anguniarneqartut ilaat pillugit partiimik pilersitsisumut Vittus Qujaukitsommut itisilertippagut. Nunatta qitornaanit oqartussaaffiit soorlu silaannatsinnut imartatsinnullu oqartussaaffiup Danmarkimiit sukkasuumik tigooraarnissaat siunniuppaat. Oqartussaaffiit tiguneqariaannaat aammalu tiguneqarnissaminnik piareersarneqarnissaat piffissalersorlugu suliap aallartinneqarnissaa ilaatigut oqariartuutigivarput. Inuussutissalerinermut oqartussaaffik kiisalu nunamut allamut oqartussaaffiup tiguneqarnissaa aamma anguniakkanut ilaapput. Innuttaasut oqartussaaqataanerat kommunerujussuanngornikkut innarlerneqarsimasoq nunatta qitornaat isumaqarput. Taamaammallu kommunit 17-inut aggulunneqarnissaat anguniarpaat. Kommunit namminerisamik piorsaanissaminnik sakkoqarnissaat pingaartutut isigigatsigu aamma amigaataalersimasoq ullumikkut inuiaqatigiinni malunnarsigami kommunerujussuarmi kaarsaariarnermi tamatta oqartussaaqataanerat innarlersimasutut oqaatigisariaqarami. Suliffeqarfiit Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartut namminersortunngorsarnissaat nunatta qitornaasa aamma anguniarpaat. Taava suliffeqarfinnik tunisinikkut aningaasat pissarsiat suliffeqarfiliorniartunut aningaasaateqarfimmik pilersitsinissamut atorneqassapput. Aningaasaateqarfimmik annertuunik aningaasaateqartumik pilersitsisoqarnissaa siunertaralugu namminersortunngorsaanissamut isumaliutersuuteqarpugut. Paasillugu aningaasat namminersortunngorsaanermi ilaatigut piarineqarsinnaasut allanut siunertanut atornagit aningaasaateqarfimmi erniortinneqartussanngorlugit sulisinneqarnissaat aammalu amerlisarneqarnissaat tassani siunertaavoq. Nunatta qitornaasa innuttaasut atugaasa oqilisaavigineqarnissaat pingaartitaasa aamma ilagaat. Nunaqarfiit mikinerusut iserliuntut eqqarsaatigalugit innaallagissamut kiassarnermut, inermut assartuinermut, angallannermut, ikummatissanut, nioqqutissanut, ineqarnermullu akit ajoraluartumik qaffakkiartorsimapput akillu apparsaanneqarnissaannut nunatta qitornaanit ersarissumik iliuuseqarnissaa qineqqusaarnitsinni aamma oqariartuutitta ilagivaat. Nunatta qitornai marsimi qinersisoqartuuppat 4,6 procentinik taaguunneqassagaluartut taamaasillutillu Inatsisartuni ataatsimik isertitaqariaannaasut HS Analysemeersut misissuinerisa takutippaat. Mobiilikkut internetterneq, tassa mobildatamik atuineq qaffariaateqangaatsiarsimammat Tele-Postip 2G-mut aamma 3G-mut attaveqaatai sumiiffinni arlalinni artorsinneqartut Tele-Post tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni allappoq. Mobildatamik atuinerup qaffakkiartupiloornerata kingunerisaanik atortut malinnaasinnaanerat killeqalerpoq. Taamatullu illoqarfinni minnerusuni nunaqarfippassuarnilu ukiut qulit sinnerlugit mobilinut attaveqaat ataaseq atuarineqarluni. Suliffeqarfiulli tamanna aaqqiissuteqarfiginiarpaa. Datamik annertuumik atuilernerujussuaq 2G-mut aamma 3G-mut attaveqaatitsinnut nutaanngililersunut artukkeeqqaaq. Aasamut Illoqarfinnut nunaqarfinnullu tamanut 4G-mut attaveqaamik siaartiterineq aallartissavarput, Tele-Postimi teknikkimut IT-mullu qullersaq Jonas Hassel Riis oqarpoq. Inatsisartunut qinersinermut atatillugu meeqqat politikerinut innersuussutaat meeqqat illersuisuannit partiinut marlunngormat anngunneqarput. Innersuussutit 36-usut politikerinit tigulluarneqarput. Unalu aamma sakkortulluni ilaa. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lyngep meeqqat politikerinut innersuussutaat meeqqat siunnersuisuinut ilisaritippai. Meeqqat inuusuttuaqqallu 18-it inorlugit ukiullit qinigassanngortittunut anngukkusutaat assigiinngitsorpassuupput. Pinnguartarfinninngaanniit imaattoq atuarfinnut, innarluuteqartunut, aalakoortunut ersisarnernut, taavalu aamma akit, akisoorujussuunerit soorunami aamma meeqqat maluginiartarpaat. Taavalu aamma ukua sakkortunerulaartut kannguttaat suliorfigineqarsimasut aamma assigiinngitsunik kissaateqarput. Politikerinut innersuussutigineqartut ilaat ima nipeqarput. Inersimasunit illersorneqarneruneq. Meeqqat anaanaminnit nuutsinneqartariaqanngikkaluarput. Perorsaasut ilinniartitsisullu amerlanerit pitsaanerusullu. Meeqqat isaanninngaanniit allaanerulaartumik, sammiveqartumik saqqummerneq soqutiginartorujussuuvoq. Inatsisartunut qinigassanngortittunut innersuussutit 36-usut meeqqat illersuisuanit apuunneqarput. Takanna qineqqusaarluarisi. Taakkulu marlunngormat politikerinut anngunneqarput. Meeqqat ukua innersuussutaat qanoq atorsinnaavisigit? Tassa meeqqat innersuussutaat atuataarnerini, meeqqat ilinniarsinnaatitaanerat taanna pingaartumik inersimasunngornissaminnut pisinnaatitaaffiat tassa meeqqat imminut paaralutik inersimasutut akisussaaffiginnissaminnut ikaarsaariarsinnaanissamut periarfissaat taanna sulissutigissavarput. Atassummiit qinigassanngortittup aamma innersuussutit tigulluarpai. Uanga immikkut maluginiarpara tassa meeqqat pinnguartarfii aammalu meeqqat atuarfii tamarmik nutarsartariaqarneri. Taavalu minnerunngitsumik aamma politikerit imminnut kamaattarnerat allaat uani eqqartorneqarpoq. Pissanganat. Sumimmi taava imaqarpat? Atassut sinnerlugu sassarniaraanni taava Atassummiiginnarnissaq pillugu atsiortoqartariaqarpoq. Atassut Inatsisartunut qinersinissamut taama anguniagaqarpoq. Inatsisartullu inatsisaannut naapertuutinngimmat inatsisip allanngortinneqarnissaa qineqqusaarutigivaat. Partiimit Atassummit Inatsisartunik ilaasortanik partiinut allanut pilersuisuuneq naammaleqaaq. Inatsisartunut qinersinissamut Atassut sinnerlugu sassartoq Sivert K. Heilmann taama oqarpoq. Partii Atassumminngaanniit qinigaariarlutik partiimut allamut nuuttarnerat oqartarnittut pilersuisuunerput naammalerpoq unittariaqalerporlu. Sivert K. Heilmann 1989-imiilli kommunimi Inatsisartuni Naalakkersuisuni qinikkatut ilaasortaasarpoq. Ukiorpassuillu partiiqatini partiinilu allani qinikkat partiimit partiimut allamut nuuttarnerat takussaajuartartoq oqaatigaa. Aasuuna sakkortuineqaraluarpalluunniit qinersiartunik qinersisiminnillu silloqittaaneroq. Qinersinermi siuliani Atassut Inatsisartunut ilaasortaatitai marluk Knud Kristiansen aamma Mala Høy Kukko partiimut ilaasortaajunnaarmata Atassutip Inatsisartuni ilaasortaatitani annaavai. Taamaattumik Atassut sinnerlugu qineqqusaartussat partiimiiginnarnissaat anguniarlugu nutaamik periuseqartoqartussanngorpoq ilaasortat partiimut Atassummut pituttuisumik atsiortinneqartalerlutik. Massakkut Inatsisartuni isertitaqassagutta taava qinigaaffik naallugu Atassut tuniaqutaralugu Inatsisartut sulisoqassasoq. Inatsisartut Naalakkersuisullu pillugit Inatsisartut inatsisaat atuuttut malillugit Inatsisartunut ilaasortanngortut namminneq nalunngeqatiginnissusertik kisiat tunngavigissavaat. Tassa isumaqarluni partiimit partiimut allamut nuukkaluaraanni partiimi immikkut maleruagassaqaraluaraanniluunniit kinguneqartitsisoqarsinnaanngitsoq. Taannalu Qinersisarnermi inatsit aamma allanngortittariaqarnera suliassat siullerpaat ilagisariaqarpaat nutaamik nalilersorneqartariaqarpoq aamma pisoqaavallaalersutit isumaqarfigigakku. Atassut sinnerlugu Inatsisartunut qinigassanngortittut 19-iupput. Air Greenland tamakkiisumik, tassa 100 procentimik Namminersorlutik Oqartussanit pigineqalissasoq Inuit Ataqatigiinniit qineqqusaarutigineqarpoq. Atagu takulaariartigu Air Greenland kikkunnit qanoq annertutigisumik pigineqarnersoq. Air Greenland piginnittunik pingasunit piginneqataaffigineqarpoq, tassalu Namminersorlutik Oqartussat aamma SAS tamarmik immikkut 37,5 procentinik piginneqataassuteqartut, danskit naalagaaffiat 25 procentinik piginneqataassuteqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat Air Greenlandimik kisimiillutik piginnittuunissaannik Inuit Ataqatigiit siunnersuutaat timmisartortitseqatigiiffimmiit, tassalu Air Greenlandimit, taperserneqarpoq. Timmisartuutileqatigiiffiup, tassalu Air Greenland, politikerit oqallinnerannut ilannguppoq. Timmisartuutileqatigiiffik nammineerluni Inuit Ataqatigiit qineqqusaarutaanut isumaqataavoq, tassalu Air Greenland tamakkiisumik Namminersorlutik Oqartussanit pigineqalernissaanut tapersiigami. Jamen, det er jo en god tanke at arbejde videre med. Eqqarsaat ajunngilaq, kisianni nutaajunngilaq. Tamanna ukiuni arlalinni oqaluuserineqartarnikuuvoq. Air Greenland piginnittunit pingasunit ima pigineqarpoq. Taamaammat nutarterisoqassatillugu angisuunilluunniit pisisoqassatillugu piginnittut pingasut isumasiorneqaqqaartuaannarput. Piginnittorlu ataasiinnanngussappat tamanna pitsaasuussasoq siulittaasup oqaatigaa. Vi er tre meget forskellige aktionærer. Air Greenland pingasuulluta pigaarput. Aalajangiiniarnernilu isummat assigiinngissinnaasarlutik. Oqaatigiinnassavaarali pingasuulluta suleqatigiilluaratta, taamaakkaluartorli ataasiinnarmik pigineqalissagutta tamanna aalajangiisarnermut eqqaanerulersitsisussaavoq. Selvfølgelig blive mere fleksible med kun én ejer. Namminersorlutik Oqartussat kisimiillutik piginnittunngussagunik tamanna nunatsinnut iluaqutaassasoq Air Greenlandimit oqaatigineqarpoq. Vi undgår jo at sende en stor del af overskuddet til Danmark. Sinneqartoorutit ilarpassuit Danmarkimut nassiunnagit Kalaallit Nunaanniitiinnarsinnaagaanni nuannissagaluaqaaq. Partii Naleqqamit ippassaq oqariartuutigineqarpoq Air Greenlandip Namminersorlutik Oqartussanik piginneqataasutigineqarneri tuneriarlugit timmisartuutileqatigiiffimmik nutaamik aallartitsisoqassasoq. Tamanna pillugu Air Greenland ima akivoq. Jeg tror bare på, at hvis man Nutaamik timmisartuutileqatigiiffimmik aallartitsigaanni ilisimagilluinnarpara inatsisit Air Greenlandimut atuuttut atuutiinnassasut, taamaammat ukiualuit ingerlaneranni Air Greenlandip ingerlatseriaasiatut ingerlasoqalernissaa. SAS-ip piginneqataassutini 37,5 procentiusut 2012-imili tunerusullugit oqaatigereernikuuaat, tamannalu suli attanneqartoq SAS-imit pingasunngormat uppernarsarneqaqqippoq. Issittumi ilisimasassarsiortartup Ludvig Mylius Erichsenip inuunera pillugu atuakkiaq saqqummerpoq. Atuagaq qulequtaqartoq Ud hvor livet frister, tassa nunarsuarmut pilerinartumut appakaanneq. Tusagassiortumit atuakkiortumillu Janne Andreassenimit atuakkiarineqarpoq. Mylius Erichsen 35-innarnik ukioqarluni 1907-imi Nunatta Avannaani ilisimasassarsiorluni ajunaarpoq. Ludvig Mylius Erichsen piginnaaneqaqimmat nunarsuarmioqatitta ilisimasariaqaraat atuakkiortoq Janne Andreassen isumaqarpoq. Arferviit ima ittut erinarsorlutillusooq niperujoortarnerat ukiup qanoq ilinera apeqqutaatillugu assigiinngitsunik niperujoortarnerat Amerikamiut ilisimatuut misissuinerminni nutaami paasivaat. Arferviit Tunup avataata imartaaniittut niperujoortarnerannik immiussat aatsaat taama amerlatigisut University of Washingtonimiit saqqummiunneqaqqammerput. Qipoqqaallu niperujoortarnerat erinniarsuarnut assersuutissagaanni arferviit niperujoortarnerat tiassiussasoq misissuinermi ingerlatsisoq Kate Stafford oqarpoq. Arfiviilli allanngorartumik niperujoortalertarnerat sumik pissuteqarnersoq ilisimatusartuniit suli paasineqanngilaq. Arnat Inatsisartunut qinigassanngortittut angutinit ikinnerungaatsiartut KNR-ip paasiniaanerani erserpoq. Qinigassanngortittut katillugit 230-upput, taakkunanngalu 73-it arnaapput. Arnat angutillu qinigassanngortittut partiini agguataarneri takoqqaalaariartigit. Siumut sinnerlugu qinigassanngortittunit 59-iusunit arnat 15-it sassarput. Partii Naleraq sinnerlugu sassartuni arnat arfineq-pingasuupput angutit 27-iullutik. Atassummi sassartuni arnat pingasuupput angutit 17-iullutik. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit sassartuni arnat 28-iupput angutillu 34-iullutik. Demokraatini arnat sassartut 14-iupput angutit 19-iusut. Partiini nutaani angutit aamma amerlanerussuteqarput. Nunatta Qitornai pingasunik arnartaqarlutik qinigassanngortitsipput angutit aqqaniliusut. Suleqatigiissitsisut arnanik marlunnik angutinillu arfinilinnik qinigassanngortitaqarput. Siumut sinnerlugu sassartut angutit amerlanerungaatsiarput. Ataguli arnaq inuusuttoq Siumut sinnerlugu Inatsisartunut qinigassanngortittut ilaat suna tunngavigalugu qinigassanngortinnersoq tusarfigilaariartigu. Plakatissakka piareersimapput. Siumut sinnerlugu arnat 15-iusut Inatsisartunut qinigassanngortittut ilaat tassaavoq 25-nik ukiulik Arnannguaq Olsen. Uanga isumaqarpunga torraasorujussuusut arnat 15-it sassarsinnaammata. Kisianni aappaatigut aamma isumaqarlunga amerlanerusinnaagaluartut. Arnannguaq Olsen atuartut angerlarsimaffianni inulerisutut suliffeqarpoq, siullerpaamillu qinigassanngortilluni. 15-inik ukioqarlunilu politikkimik soqutigisaqalerpoq, Siumut inuusuttaanilu ilaasortaalluni. Inuusuttuaraallunilu soqutigisani Siumup tunngaviusumik anguniagaanut qanimmata Siumut toqqarpaa. Inunnut tunngasut ilaqutariinneq soqutigisarisorujussuuakka. Pingaartitaralugillu. Siumut tunuliaqutaralugu sassartartut angutit amerlanerusarput. Tamannalu allanngortinniarlugu partii iliuuseqartarpoq. Lokalimi politikkik suliniarnermi aamma arnat peqataanerunissaat kaammattuutigiuarparput, tassuunakkut arnat amerlanerunut sumut pissarsinissinnut siunertaralugu. Partiit annersaat aappaanni Inuit Ataqatigiinni arnat angutillu Inatsisartunut qinigassanngortittut amerlaqatigiiginnangajapput. Tamannalu politikkikkut oqaaseqartartup ima nassuiaatissaqartippaa. Arnat angutillu ulluinnarni naligiinnerusumik inissisimanissaannik oqariartuuteqartarnerput. Ukiorpassuarni taamatut politikkeqarnerput tunngaviusutut isigisarparput. Arnat taama amerlatigisut partiitsinnut orniguttarmata. Siumut allaffiani Arnannguaq Olsen qineqqusaarnerminut atatillugu assitaliussaq piareersaleruttorpaa. Siumut tunuliaqutaralugu siunissami arnat amerlanerusut qinigassanngortittalernissaat anguneqassappat qanoq partii soqutiginarsarneqarsinnaanersoq aperineqarami ima akivoq. Arnat amerlanerit Siumut sinnerlugu sassartassappata. Isumaqarpunga nammineq aalajangernissaa taanna inummiittoq. Taannalu isumaqarpoq arnat politikkikkut sunniuteqarluarsinnaasut. Sunniuteqarsinnaasorujussuupput kivitseqataasinnaallutillu. Isumaqarpunga tamatta naligiittugut. Tamattalu assigiimmik tunniussassaqarluta angutaagaluarutta arnaagaluarutta. Nunatsinni assammik arsarlutik inuusuttuaqqat U18-inik taaneqartartut pissartanngorniunnerat aprilip aallaqqaataani naggaserneqarpoq. Angutini GSS ajugaapput arnanilu NUK ajugaallutik. Aasiaat Timersortarfiani pissartanngorniunnermi Norsaq HC-mit aaqqissuunneqartumi Nuummeersut ajugaapput. Naallu arnani angutinilu inuusuttuaqqani Nuummeersuinnaat pissartanngoraluartut Norsaq HC-p arsartui pissartanngorniutivinnermut bronzennanniunnermullu anngunnertik ajorinngeqaat. Ajunngilaq, sakkortupput GSS-ikkut, kisianni unamminerput kusanartumik ingerlavoq. Assoroorpugut soorunami angorusutarpagut finale. Finalerusuttorujuugatta. Arnat inuusuttuaqqat pissartanngorniutivinnerini NUK 37-nik isertitsillutik pissartanngorput, GSS 21-eraarluni sølvinnattut. Arnat bronzenanniunnerini Norsaq HC bronzennapput, pissartanngortullumi nuannaarput. Nuannertarujuuvoq ingammik ukiut tamaasa sungiusarluarnikuulluta takkuttuaannarluta saniatigullu nukkassartarluta imminut akilertoq nuannertarujuuvoq. Aasiannilu pissartanngorniunnerit ajoriffissaqartinngilai. Tassa ajorinngilarput. Aamma iluarpoq allamik misililaarluni Nuummiinnaanngitsoq. Angutit inuusuttuaqqat pissartanngorniutivinnerini GSS 23-eraarluni Norsaq HC-mut qulaaluaraartumut ajugaavoq. Inuusuttuaqqanilu pissartanngorlutik. Nuann. Ukiut naallugu trænerneq akilerpoq. GSS-illu assammik arsartartuisa sungiusarluarsimanertik iluaqutigisimavaat. Måli immaqa 20 sinnerlugu ajugaannaannikuuvugut, tassani takutiinnarpaa ukiut naallugu trænersimanerput piareersarluarsimanerput. Angutini inuusuttuaqqani bronzenanniunnermi Sermeq HC Paamiuneersut 33-27-mik Kassissuk Maniitsumeersumut ajugaapput. Aaqqissuisullu naammagisimaarinngipput. Isumaqarpunga unammersuarnerit iluatsilluartumik naammassinneqartut. Taamaalilluta takuarput aamma ikioqatigiilluta pissartanngorniunnermi aaqqissuussisinnaalluta. Inuusuttuaqqat pissartanngorniutsinneqarneranni iligiiaat katillugit arfineq-pingasut unammeqataapput. Tamakkuupput takutissinnaasagut eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Sapaatip akunneratalu ingerlanerani ataasinngornermiit tallimanngornermut Qanoruumi aallakaatitagut YouTube-imi aamma isiginnaarneqarsinnaammata. Ajunnginniarisi.